Craig Williams, Mr Drenewydd, dros y bêl ymhen y bod Williams! Am gol! Yr gornel ucha! Am eiliad i'r capten, oedd hi'n berffeth! Dion Donohue yn ergydio! Nach i gol! Gwych gan Dion Donohue am yr ail waith y tymor yma. Mae o'n sgorio ar gael castell. Gol wych gan Dion Donohue. Bradford, ceniad lawr gan Steph Davis, mae'n oed i sodiad hyfryd gan John Owen i bedwarydd gol o'r tymor. Sodliad hyfryd gan John Owen. Dau dîm dan bwysau, dim amheuaeth am hynny. Dau dîm sy'n gallu gwneud yn well. Dyna'r llygedyn o obaith i ni. A be maen nhw'n mynd i weld fan hyn! Be maen nhw'n mynd i weld? Ydy Venables unwaith eto yn dangos pam i fod o mor bwysig. Mendes yn brwydro. Dyma Aaron Edwards allan at Declan Poole. Erdlin gymorth, Poole yn torri tu fewn. Declan Poole yn chwipio'r bêl yn hyfryd i'r gornel ucha. Am gol gan Declan Poole. Yn torri tu fewn. Crymanu'r bêl yn fendigedig i'r gornel ucha na. Bowcledge. Line at Smith. Y bedwar. Un yn y canol! A Declan McManus oedd un o heini. Ac o fewn 60 eiliad, mae'r tîm cartre ar y blaen. Declan McManus efo'i 9fed gol yn hugain o'r tymor. Ar y foli, Scotcher yn clirio Baker at Evans. Ac yn ar ergyn, na chi gol! Kyle McCarthy! O ddeg llath ar hugen. Bollten gan McCarthy heibio i Leeds i gornel ucha rwyd.